Hayırlı aqşamlar, qıymetli dostlar! Bugün çarşenbe ve er daim olğanı kibi bu vaqıtta ATR telekanalınıñ canlı yayınında Yırla, sazım programması. Men can yürekten epiñizni selâmlayım. Qıymetli dostlar, ümüt etem, bugünki programmamız sizler içün bir Er daim aqılıñızda qalır, çünki bugün bizim yayınımızda meraqlı insanlar, meraqlı ustalar, meraqlı musafirler olacaq ve keliñiz şimdi sizlerni olarnen tanış eteyim. Bular bizim kemane ustalarımız, Enver ağa Murtazayev bugün biznen beraber, Elmar Ziyadinov, Kazim Seferov ve Rustem Kurtmemetov. Bunnen beraber, elbette, Cemil ağa er daim olğanı kibi ve Yusuf ağa bugün Yusuf ağa da bugün bizlernen. Qıymetli dostlar, 547 208 telefonı bizde çalışa, siziñ bağlarıñıznı bekley. Buyurıñız, çette qalmañız, men eminim, bizim kemanecilerimizge çoqtan-çoq sualleriñiz bardır. Kemane sözü pek meraqlı, atta men tutulıp qaldım. Enver ağa, keliñiz, sizden başlayıq. Siz endi çoq yıllardan belli işte mına kemanenen beraber yaşap kelesiz. Nasıl oldı, siz birinci kere kemaneni eliñizde aldıñız, işte, ve çalmağa başladıñız? Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler, dostlar, Ridvan efendi. Aleyküm selâm. Çoq sağ olun sizlerge, siziñ kanalıñızğa bizni teklif etkeniñiz içün. Alla sizge sağlıq bersin, qısmet olsa daa ziyadeleşsin programmalarıñız, açılsın, yañı neler, programmalar açılsın. Nu, başlağanımız endi Özbekistandan başladıq. Yaş bala olğanda ketirdiler kemaneni, aldıq, başladıq onı baqmağa, begenip başladıq, mektepke bardıq, oqudıq. Siz balalıqtan öyle muzıkant olmağa istey ediñiz? Balalıqtan men Ya da başqa bir arzuñız? Çanaq alıp, ana dare çalğandayın ondan başladım, onıñ içün alıp kemane bergen ediler. Çanaq çalğanıñız? Çanaq kemanege oşaymı? Qısmet olsa, bir aftadan soñ laf eterik o meseleni. Bugün soñ ne olsa da oqup, bir dostlar bar edi, kettik Begavatqa oqumağa dep. Kettik beraber anda. Çoq sağ olsun o adam bizni anda alıp ketken içün. Ne içün degende, Begavatqa tüşken soñ o qadar yahşı, meraqlı adamlarnen tanış oldıq, kördik. Çoq aytmasam da, tek anda Ayder ağa Zenidin, eto, oğlu bar edi, Zinedin ağa. Uvaq daçala ediler. Soñ anda İsmail ağay bar edi, endi o, onıñ torunı bar edi anda, oğlumı? Klânik çala edi, kiçkene Ayar degen. Öyle çoq meraqlı adamlarnen tanış oldıq. Oquyuvnı bitirdik, anda soñ qayttıq öz doğğan yerimizge. Anda çalışıp mektepke başladıq, institutqa kirip, kirdik, ekinci kurstan Qırımğa köçip kettik. Keldik endi mına haberi, Qırımda yaşaymız. Yavaş-yavaş dostlarımızla beraber bir kün qısmet etti. Eto, dostlarım Rustem qardaşımnen tanış oldıq. Elmarnen endi o çoqtan tanışmız. Kâzimnen tanış olğanıma bek quvandım, bek netim, bek meraqlı, yahşı çalğıcılar, ustalar. Nu, Yusuf ağanı özüñiz bilesiz. Çırayı küle er vaqıt, onen çoq körüşemiz. Daa ziyade quvandım Cemil dostumıznen tanış olğanımızğa. O bek balaban şiir alıp bara. AB programmanı açqanına Alla sağlıq bersin. Amma o şey bir adamnen olmay. Men belesem, bizni körgen adamlar, diñlegen adamlar qol uzatar. Men belesem, bizni yaşlarğa bu şeyni, eto, bizim qırımtatar avaların, nağmelerin, yırların, oyunların yaşlarğa bermek içün mına Cemil dostumız onen oğraşa, yardım etseler bir milliy qırımtatar mektebi açmaq içün. Ondan da ğayrı, men belesem, Çalğıcılar, sanat neleri, teatrlarlar az ğana qol uzatarlar ATR kanalğa yardım etseler, qısmet etse, bütün şey yahşı olar, men bilsem, inşallah. Qısmet etse, ATR kanal em bizim halqımız köterilir daa da iyice. Sağ oluñız, Enver ağa, aytqanıñız olsun. Mına siz ayttıñız, bardıq Begavatqa, e, anda oqudıñız ve ocalarıñız hatırıñızda qaldımı? Ebet, anda bizde, eto, ocalar bar edi. Men oquğan oca, bir, birinci ocam Katsuvman bar edi. O, Rumıniyadan oqup kelgen edi. Bizde daa oquta edi bir yahşı tanış, siz episi tanıysız, Badin ağa Turbacı bar edi. Onıñ oğlusı Ridvan Badin oğlu anda ders bere edi. Onıñ çoq talebeleri, yahşı çalğıcılar oldı. Mına Elmar, o da onda oqudı. Onı aytqan soñ, bir yahşı nesi bar edi, onıñ talebesi Emirsin Ahtemov, Eşref ağanıñ oğlu. Bek güzel kemaneci bar edi, Alla rahmet eylesin. Ne olsa da, tanışqanda İbraim dostumız, Edem dostumıznen, İpekçiyevlernen, olar da anda oqudı. Çoq yahşı şeyler kördik anda. Enver ağa, siz ayttıñız, apansızdan kemane eliñizge tüşti. Ya, ya mına o vaqıt misal olaraq klarnet ketirseler, siz şimdi klarnet çalar ediñiz? Bilmeyim, naz olar edi. Yoqsa bir, mına nasıl aytam, yoqsa kemanege bir ayrı bir sevgi bar edi, ayrı bir munasebet? Nu, kemane de alıp bir-eki tahta yonğalar yapıp, kemaneden çalğan şeyler yapa edimiz öyle şeyler. Ondan evel? E, Ha, demek bar edi bir şey. Çetten körgenler, onıñ içün alıp bergendirler. Men bilesem şay, ana, baba onı körgendir, rahmetli, onı öyle bergendirler, yapqandır. Demek, balalıqtan endi arzuñız bar edi, kemane. Niçün, mına, neçün kemane? O mesele içün men kadrge aytmam, soñ bir şaqanı aytarım, külermiz. Yoq, ayt. Bizde sırlar yoq, Yoq, ekimiz oturğanda, kemaneni bek begendim. Neçün begendim? Qoranda olmağanda gece saat ekide, üçte turıp, ava bir aqılına kele, başlaysıñ onı netmege, ögrenmege degendayın. Avle Kimse keder etmey. Nesi degende yürekten, yürekten qolumızdan kelgenine köre yapamız av şeyin. Balalarğa da, talebelerimizge ögretemiz yavaş-yavaş. Mına men bilgenime köre, kemane bu eñ qıyın, işte, aletlerden biri. Doğrumı bu? Mına muzıkal mektebinde kemanege yedi yıl oquylar. Mına akkordeon olsun, bayan ya da klarnet, truba beş yıl, amma kemanege yedi yıl. Onı yedi yıl, beş yıl dep saymaz. Mına Rustem dostumdan sorasa, Elmardan, Çala, çala, daje aqılına kelmey, aqırmı, yengil, qulağı eşite, qolları çala bere, parmaqları çala bere. O, daje, men bilesem, tüşünmey, qaydan keldi, nasıl, ağırmı, yengil dep tüşünmeyler. Yürekten neti çıqa, çala bereler. Ya mına ögrengende? Ögrengende pek qıyın. Uprajneniyaları, nelerini çalğanda, ana o ses bir kereden çıqmay da. Qısmet etse, isteseñiz, kelirsiz, mektepke qısmet etse, körersiz, baqarsız, belki bir şey meraqlı şeyler körersiz. Soñ, Enver ağa, mına öz kemaneniñ özünden mına çoq şeyler bağlımı? İşte, nasıl kemane, nenen yasalğan, nasıl yapılğan? Nu, kemaneni yapqan adamlar evelde yapalar, eto, tübünde, eto, aşağısı, dekası klön yapa ediler, töpesi yelden yapa ediler. Oğa bağlı bir boyu, eto, yapa edi, ceviz nesinden yapa edi, eto, dostlar içün. Nu, a printsipi, anau klöndan yapa ediler, töpesi, nesi işte. Sağ oluñız. Bizde telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni diqqat ile, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleykim. Aleyküm selâm. Aqşam şeriniz hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de şay olsun. Men Ridvan oğlum al Karikovaya bir sualim bar edi. E, buyurıñ. Cemil kadam, selâm aleykim. Aleyküm selâm. Men isteyim ki aytmaya, öbür sefer bu programmada iç telefonıñızı alamadım. Bir beş-on kere tırıştım amma olmadı. Aydı bu sefer çıqtım size. Ne aytmağa ister edim, çoq türkülerin, eskili türkülere urunasız, duyam, körem, amma onı yırlaylar, qıraatını iç te de avuştıralar da, iç özüniñ qıraatından yırlamaylar. O bir. Ekincide de daa bir sualim bar, siz belkim işitkendirsiz, Saba erte tursam, çantama baqsam, Ağlaya-sızlaya boynuma daqsam. Ben kiterim askerlikke, belkim qaytalmam, Yazım da böyledir, yanar giderim. Bu türküni işitken ediñizmi? Evet. Aha. Niçün yırlamaylar? Niçün yırlaylar? Ondan da ğayrı, men bilem, türk variantı da bar bu türküniñ, onı da işittim. Ve bizde de sıq-sıq toylarda, cıyınlarda yırlaylar. İcra İşte de işitmedim, amma bekim onıñ qıraatını avuştırğandırlar. Qaidesini diycek olamı, qıraatını diycek olammı? Nağmesini. Nağmesini, maqamını. Sözleri aytıla. Mına o künü de yırladılar bir türküni. Nasıl türkü da, oy, aqılımdan da Bir çıqtı. türkü işte. E, türkü işte. Deñiz çetinde nar ağaçı, añladıñızmı? Kim yırladı bunı? Şu deñizniñ kenarında nar ağaçı. Bizim yayınımızda yırlanıldı mı bu? Yırladı. Afize, Afize. Zeytun ağaçı, bağışlar, zeytun ağaçı. Yalı kenarında zeytun ağaçı, evet. Doğru, doğru kadam. Amma sözleri bar, qaydesi başqa. Aqdeñiz kenarında da bar o türkü. İşte, Ana, öyle, öyle bir sualim bar edi. Sağ oluñ. E, añlaşıldı sualiñiz. Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten-büyük teşekkürler. 547 208, qıymetli dostlar. Cevapnı kerek vermeyim. Bağışlarsız, ebet. Kene de qaytamız eski meselege. Ebet, mektepni kerek açma, mektepni ve anda mektepte ögrenir yavaş-yavaş ve tecribeli adamlar da kelseler, ögretseler, biz de qabul eterik. Yoq, ya biz, baqıñız, yırlaymız, Cemil ağa, amma kene de seyirciler telefon açıp aytalar, qıratını, maqamını, bir şey. Ebet. Ne içün, mına, ne içün böyle sualler doğa? Ondan da ğayrı, ebet, ondan da ğayrı çeşit-çeşit variantlar bar. Köyden köyge deñişik O aytqan variantlar. türküleri nede de bar, Aq deñiz kenarında da bar zeytun ağaçı dep, onıñ içün nedendir da. Demek, evelde, evelde Qırımda er bir köyde yırlar deñişe edi, doğrumı? Er bir köy öz bilgeni kibi yırlay edi. Ya da Yoq, o özüne qadar degil, kelişti. lâkin rus tilinde aytsaq, mobil formaları bar ve stabil formaları bar. Misal içün, usulnı deñiştirmek mümkün degil, misal içün. Lâkin ezgi tarafından baqılsa, ebet, çeşit-çeşit variantlar bar. Ebet. O tek bizde degil, qırımtatarlarda. Er memlekette, er halqta variantlar bar. Türkiyeni alayıq, Rusiyeni alayıq, Ukrainanı alayıq, Bulgaristanı alayıq. Ebet. Ve men bellesem, ne qadar çoq variant olsa, o qadar yahşıdır, e? Ebet. Enver ağa, mına siz, bilem, çoqtan belli işte çalasız ve çoq insanlarnen beraber çaldıñız ve atta mına fotoresimleri ketirdiñiz. Mümkün olsa, añlata bilesiñizmi, kimler bar bu resimlerde? Şunı añlatıp baqayım, bu resimlerni ketirgen adam Cemil Karikov ketirdi. Ne olsa da bilgen adamlarnı aytayım da. Siziñ ögüñizde tura. İyi, men. Abi, birinci oñ taraftan otura Muradasıl ağa. O, Qırımdan çıqqan soñ Samarkanda oturdı. Soñ Apaz ağa kemaneci otura. Soñ Zinedin usta, Ayder ağanıñ babası kemanenen, Yaya Şerfedinov, eto, bizim bestekâr, Smail ağa klarnetçi, qalğanlarını siz aytarsız, eto. Bular episi kemaneciler demek? Yoq, yoq, İsmail ağa, misal içün, klarnetçi, Begavatta yaşadı, soñ sürgünlikte. Yoq, hepsi Amma degil. çoqsu, Darejada çoqsu, bar, e? e, üç tane kemaneci. Aslı bu foto resim çıqarıldı 1934 senede Moskvada. Mahsus bu çalğı taqım Moskvağa bardı ve anda yazdı bir qaç tane eser. Ya bu resim? Bunda daa çoq insan. E, ebet, ebet. Ebet, bu adamlarnıñ epsileriniñ adlarını, ebet, aytmaq Yoq, epsini mümkün degil. kerekmey, meraqlı. Lâkin diqqatnen ne mümkün aytmağa. Şimdi, Allağa şükür, sağ, mına, Amza ağa, o Ha, bizim bizde olğan edi. Ebet, ebet, bizim teleyayınımızda iştirak etti. Amza ağa darede çala. Ve Bu da Moskvada çıqarılğan Yoq, resim? bu Aqmescitte. Ha, Aqmescitte. Bu Aqmescitte ve diqqatnen baqıñ, nasıl çalğı aletler bar. Baqıñ, mında fisgarmoniya da bar, bağlamalar, yani sazlar da bar. Bu resimde, fotoresimde zurnalar bar. Demek, evel ezelden bar edi bu çalğı aletler. E, kerçekten de bar edi, mına endi köremiz. Ve, Enver ağa, ya mına siz Uzbekistanda toylar çalğanda, işte, nasıl ustalar siziñ hatırañızda qaldı, kimler? Siz, işte, nasıl aytayım, şimdi çalğanda olarğa beñzemege tırışasız, öyle aytmağa mümkünmi? Mümkün öyle aytmağa, e. Anda Taşkentte Edem Nimetullayev bar edi, Edem ağa, rahmetli. O, türkülerni bek lezetli ayta edi. Azğana oğa oşattırıp. Çoqusı kemaneciler, çoqusı şimdi rahmetli Enver Şerfedinov nesini aldılar. Olar, onıñ talebeleri deseñ yañğış degil men belesem. Çoqusı onıñ izini aldılar, onıñ nesini. Neçün eto Samarkandda çalğıcılar bar edi, yahşı kemaneciler bar edi. Mında şimdi Aqmescitte yaşay, Obyezdnoy Lugovskoyda Edem ağa bar. Velsullayev maña familiyasını, yahşı kemanecilerden edi. Anda çoq kemaneciler bar. Amma biz ögrengen adamlarımız edi Enver ağa, Azğar Şerfedinov, Edem Nimetullayev, soñ eto Ziya ağa Trubacı Begavatta bar edi. Samarkandlı Bayramov Refat Akarniz bar edi. Bek yahşı çalğıcılar ediler. Men quvanam olarnı körip eşitkenime. Enver ağa, mına o zamanki usul şimdi işte mına kimde qullana? Mına siz tırışasız işte o usulda çalmağa. Amma umumen alğanda bir şeyler qaldımı şimdi bizde, bizim muzıkamızda? Şuna bir açtıñsa bu maqam programmasını, o saqlaycaq o şeyni. Böyle yoq olacaq, ketecek edi. Amma bütün bu avalar, neler, mına Elmar qardaşım, onen oğraşa. Şimdi Kâzim qardaşımnı eşittim, bir quvana edim. Başta klassika çala edi, şimdi o şeylerni temel tatarnen aldı. Rustem qardaşımız, men bilsem, er kes endi bile, bütün Qırım bile, aytma, temel nesini aldı, kemanesini. Mında men quvanam. Sağ oluñ sizlerge, beraber, siznen beraber mında olğanıma. Sağ oluñız. Sağ oluñız. İşte biz laf etemiz, laf etemiz, amma o qadar usta mında. Keliñiz, bir nağmeni da icra eteyik. Birinci nağme Tatarlığım, e, olacaq. Doğan da yerim, e. Ebet, bu instrumental variantı olacaq. Aha. Demek, diñleymiz. Enver ağa icra etecek. Çoq sağ oluñız, Enver ağa. Bu bağlama, bu bağlama nağmeniñ adı barmı? Pek meraqlı. Bu bağlamanıñ adıdır, Olur ise olsun, bozmasıdır, men bilesem şöyle. Lâkin onıñ da türk variantı bar. Cemil ağa er şeyniñ türk variantını tapıp keldi. Pek güzel. Enver ağa, mına, işte, şimdi çoq aytalar, mına, toylar deñişti, bozuldı, evel toylar böyle edi. Elbette, mına, nasıl aytayım, esli-başlı insanlar, elbette, o toylarnı begene. Şimdiki yaşlar, işte, özüni başqace köreler bu toylarnı. Mına siz nasıl tüşünesiz, siziñ fikiriñizce, İşte, şimdiki toylarğa nasıl qıymet keser ediñiz ve siziñ fikiriñizce, işte, bu yöneliş doğrumı, yañlışmı? Çoqusı yaşlar şimdi çoqusı anavı rumın avalarına, serdüşkağa, nege baqalar, daa bir şeyler, bir şeyler. Amma daa sağ olsunlar bir-eki çalğıcılar, taqımlar öyle bar. Bizim medeniyetni, bizim eski avalarnı alıp baralar. Em diñlegen adam bar, em sımarlağan adamlar bar. Misal, Alim Osmanov yırlasa, Arsen Osmanov yırlasa, Refat Osmanov, episi Osmanlılar ne içün bilmeyim işte, güzel türkü aytqan adamğa sımarlay bereler, olarnı da diñleyler. Yahşı da yanına kemane olsa, Truba olsa ya klarnet olsa, adamlar onıñ yüregine yata. Ebet, anav, siz aytqandan, yaşlar ögrenip, anav türküniñ manasını añlamayıp yırlasa, onıñ lezeti çıqmay. Anav telefon açqan apay aytqandayın, añlamay bir şey. Neçün degende, bütün şiin çare olğan olsa, temelce olsa, soñ yürekke yata, soñ adamlar onı begener. Enver ağa, ya mına, işte, öyle, elbette, amma yaşlar kene de keleler ve sımarlaylar başqa yırlarnı. Mına ne içün öyle ola, siziñ fikiriñizce? Yaşlar, demek, olar evde ne köreler, onı toyğa kelip onı yapalar. Men bilesem, siziñ balañız olsa, evde diñlese tatar tilini, bir yere çıqa tatarca laf ete. Tatar tilini añlay. Tatar avalarını diñlese, kese toyğa tatar avası sımarlay. Sekiz, on yaşına, on eki yaşına balalarnı barsañız eto, Novoselovkağa, tek tatar avasını sımarlarlar. Sizge kayfuy sımarlamazlar. Amma çet yerlerge barsañ, seveler anavı. Amma Novoselovka bu özgün bir köy. Eto, olar saqlaycaqlar bizim nemizni, medeniyetimizni. Olardan başlay. Olar olmasa, çoq şey coyulacaq, men bilesem. Olar, eş, Alla sağlıqlarını bersin. Anda Server ağa barsa, bar, Alla sağlığını bersin. O, bütün cemaatnen çalışadır, men añlasam. Doğru añlasam, demek, Enver ağa, er şey qorantadan başlay, doğrumı? Ebet, ebet, ebet. Ve eger yaşlar kelip öyle avalarnı sımarlasalar, demek horanta qabaatlı, horantada olarnı yañış terbiye ediler. Böyle aytmaq mümkün. E, men sizge bir şey de aytayım. Mına Elmar çalğan Közüm ögüne östi desem yalan degil, şay Elmar? Babasına apaydı. Kiçkene olğanda, Elmar, a-babanı bilmek kereksiñ. Baq, diñle, baq, ögren, avle dep ne edi, onıñ içün ögrendi qaldı. Rustem, Rustem qardaşım babası da kemaneci edi. Çoqtan beri tanıyım babasını, amma yaqında körüştik, zornen tanıdım. Maşallah, babası da men bilesem, ögretkendir. Qaydan bilecek edi o avalarnı, adını eşitmez edi. Babası ne olsa da körsetip bilgenine köre, oquttı, çıqardı, mına bile. Kene qorandadan başlana da. Qoranda. Sağ oluñız, Enver ağa, bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Bu Enver şimdi kemane çalğanda çoq şey aqılıma tüşti. Mına men de çalğıcım. Sağ olsun, eline sağlıq. Amma tamam eskili bu Edem Nimatullayev çalğan usulda çaldı da. Pek dülber çaldı, sağ olsun. A bu usul endi bizim halqta eskili usullardan türklerge de oşamay, özümizniñ milliy koloritte çaldı. Ana sizge bir Parkovıy on doquzdan edi ğaliba, Mansur zvant etken edi, bu neni, Edem Nimatullayevniñ qardaşı. A onen bir, tanıysızmı onı endi? Mansur ağanı balalıqtan tanıyım. Ana. Bayan çalıp yüre edi. E, pyatirâtka bar edi. E, davul qaqqanı aqılımda bar, bar edi. Bir-eki türküler yırlay edi, o da aqılımda bar, ebet, bar. E, Safiyevkada, endi yırları onı Edem Nimatullayevnen farqı yoq edi, men öylesem. Sağ oluñ, eliñizge sağlıq. Siz de çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. 547 208, qıymetli dostlar, buyurıñız, qoşulıñız yayınımızğa. Enver ağa, mına işte ayttılar, Edem Nimetullayevniñ usulı. Ya bu usulı siz baş, yaşlarğa aşlaysızmı? Talebeleriñiz barmı? Men sizge aytayım, talebeler ögretemiz mektepte, muzıka mektepte ders berem. Başqa da şeyni aytacaq olam. Edem Nimetullayev uje baya yaşta edi, biz kiçkene balalar edik, toyun soñuna oturıp, stollarnı qoyup, bir 20 adam kemane, dare çalıp otura ediler. Er kes oturıp ava sumarlay ediler. Apparatsız, ablesiz. Öyle bir ağızdan bal tamdırğandan kele edi. Ağız sözlerini yüreğine qoya edi. Yırlamay da, able sözlerini Aytıp, prям nasıl obraznen prям özünden keçirip, teniñ buzlay edi, avle ayta ediler olar. Bizde öyle şey eto yoqtır, ne olsa da az ğana tırışamız qolumızdan kelgenine köre. Sağ oluñız, Enver ağa. Daa bir telefon bağımız bar. Alo, selâm aleyküm. E, buyurıñız. Aqşam şerfiñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Men mına isteydim edim toylar aqqında aytmağa. Mına siz aytasız, yaşlar er vaqıt kayfuyım, Zakaz bereler. Yoq, biz er vaqıt aytmadıq. No, yaşlar aqqında aytasız. Birincide, bizim yaşlar bilmeyler çoq avaların adını. Ne içün mına bu muzıkantlar netkende, çalğanda aytmaylar, bu mına bilen ava, bu mına bilen ava. Adamlar bilerler avaların adını. A ekincide, mına toylarda Общий tanets, tatarca bilmeyim nasıl. Cemaat oyunı. Umumiy oyun. Oyun. Cemaat oyunı. Cemaat oyunı. Neçün qoyalar disklerin muzıkantlar er vaqıt? İ er vaqıt qoyalar Kayfuyem, Samarkand, Taşkent. Neçün özümizniñ qaytarmaların qoymaylar? Nasıl biz buğa baqasız? Çoq sağ oluñız sualiñiz içün. Men bir resni aytar edim. O aytqan apay, telefon açqan apay, bir kere çalğıcılarına kelse edi, tursa edi, körer edi. Bir toyda kele, qonaqbay bir şey çalmaycaz, tek tatar avaların. A o adamlar kele, başlay üstünden etmeye, soñ özü razı ola, ne çalsañız çalıñ dey. Ne içün degende, adamlar özleri istegen avanı O toyğa keldi, o musafir. O adam canı ağırttırmaz istemey de, ne sımarlasa, onı çaldırta o adam. A soñ ana avalarını dey de, bilmey edi. Toylarda, toyun soñuna yaşlar otura bir-eki, badem terek degen, badem terekni başlamaysıñ çalmağa, başta aytasıñ, nedir o badem terek dep. Siziñ babañız bar, bar, qarbañız bar edi, saçtı badem, bir kimsesiz alma saçtı, yüzüm saçtı, anavı saçtı. O adam saçtı da, o bu dünyadan vefat oldı degenday, o özüniñ artına qaldırdı. Anavı adam, balaları köre, badem saçtı babam dep, Eto, anavı türküniñ manasını añlap başlağan soñ, qaydan çıqqan, nedir bu türkü dep, onı diñleyler, yüreklerine yata, indemeyip diñleyler. Bir şey aytmasañ, ebet, olar qulaq asmaylar, qaydan kelgen, nedir, ne. O adam saçtı terek, balaları onı unutmasınlar dep, añsınlar dep, öyle türkülerden, öyle aytsañ, añlaylar. Enver ağa, ya mına ne içün, ne içün yaşlar bilmeyler bu yırlarnı? Çalğıcılar qabaatlı, işte seyircimiz öyle ayttı. Mümkün olsa men bu sualge cevap bereyim. Ya, arqadaşlar, yigirminci birinci asırda yaşaysız. Televizor bar, radio bar, magnitofon bar. Qabaat tek Plastinka. Adamlarda, özlerinde. Adam istese, çünki radio meydanda devamlı yañğıray qırımtatar nağmeleri. ATR kanalında yañğıray. İstek kerek. İstek. O qadar mürekkep şey degil. Çoq sade, pek sade bir şey aslında, özüniñ medeniyetini bilme, özüniñ muzıkamıznı bilme. Ve bundan da ğayrı cemaat oyunlı aqqında söz yürsetildi. İşte cem. Oña da belki cevap bulurım şimdi. Şimdi baqın, menimce, er toyda ola tatarlardan ğayrı daa başqa Millet vekili. Milletler vekili, ebet. Çünki toy saibiniñ qonşuları bar, işlegen yerden. Aslında, ne içün biz umumiy oyun bizde bar? İşte, can qurban. Obşiy tanets olsa, öyle aytalım, obşiy tanets olsa, can qurban, çalıñız rus yırlarını, ukrain yırlarını. Lâkin, lâkin, aqraba qaytarma bağışlanğanda bağışlarsız. Onı tutatalar ve limonçik zakaz eteler, bilmeyim, ne isteseler zakaz eteler. O doğru degil. Menimce, obşiy tanets, yani umumiy oyun olğanda, can qurban. Ve demek bizde öyle problema var. Birinci problema bu yaşlar bilmeyler çoq yırlarnı ve onıñ içün de olar kelip, demek, başqa bilgen avalarnı ısmarlaylar. Biz oña baqsaq, tilni de bilmeyler yaşlar. Öyle de mümkün aytma. Nu, episi degil, kimersi. Çoqusı yaşlar, çoqusı, e. Şimdi, Ridvan efendi, Özbekistandan kelgen bir kasseta, disk kelgen, işte, toy, Taşkentniñ özünde toy kite anda. Oyun olğanda araba qaytar. Bir dane başqa ava yoq edi. Baqtım, şaştım. Ya olar Taşkentte yaşaylar. E, obşiy tanets olğanda, umumiy oyunda çeşit türlü avalar çalar. Amma araba olğanda tek qaytarmalı çalar. Men şaştım. Bizde cöyle, olarda bar qala tut. Ya olar vatandan uzaq. Buyurıñız, bizde daa bir telefon bağımız bar. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. ATR telekanalı ve onıñ musafirleri, Enver ağa, meni tanısañız, men sizge Pятihatkadan, Qurman rayonı Pятihatkadan telefon açam, Enver ağa. Añladım, añladım. Zarip dostum bar. Alla, e, Zarip bey, Alla sağ olsun, Enver ağa, mına şu siz ayttıñız, Bir kişi sizge ayttı, o tatar, tatar usulında çaldı dep, tatar usulında çaldı dep ayttı. Bilesizmi, mına menim anam bar, qart anam, Enver ağa. Ana, Enver ağa, anam ayta, bizim balam dey, mına endi Özbekistanda yaşadıq, mında keldik, mına endi men toylarda mında 20 yıldan beri ayaqçılıq yaptım, mına sizmen de ayaqçılıq yaptım. Anam ayta, balam dey, bizim qırımtatar Çalğıcılarınday çalğan kişi dünyada yoq, dey balam, dey. O qadar bizim çalğıcılarımız o qadar dülber çala, dey. Bir tarafı da Enver ağa sizge öyle seval. Mına kişiler aytalar, aytalar, toylarnı öyle çalmaylar, yahşı diñlemeyler. Bilesizmi, Enver ağa, mına men toylarda ayaqçılıq yapam, bu laflarnı aytmaq kerek. Mına telekanalğa bolsa da, qartlar da aytmaq kerek, yaşlar, bilmeyim, er kes bir vaqıtta aytacağın aytacağım dey, Qoluna telefon alğanda unutalar. Mına mende de öyle bola, Enver ağa. Mına men degende, mına çalğıcılar, mına şunçik, er, men özüm oylayman, toyun ayaqçılıq yapqandan soñ, er bir çalğıcınıñ maddiy tarafı az-maz bizde qıynayda. Mına maddiy degenim, şunçik mına çalğıcılar, Enver ağa, men anda bala bolğanımda, üç yaş, beş yaş bolğanda aqılımda da, çalğıcılar üç künde çala ediler. A şunçik mına sizge oşağan cestesine çalğan çalğıcılarımız az, Enver ağa. Mına men Novoalekseyevkağa bardım, qayda bardım, çalğıcılar, bilesizmi, dart, mına can yürekten çalğısı istemey. Qoyalar anau magnitofonım, diskanım, nenim. Oçün da mına kimersi adamlar belkim eşitkisi kelmeydir. Mına bana sizge bir adam ayttı, mına can yürekten çalın dep. Mına bizim çalğıcılarımızğa men anağa kimerde aşıq etip canım ağırıp qayta. Mına, mına işke barsañız da, qayda bolsañız da, insan yapqan işin can yürekten yapmaq kerek. Doğru. Bu vaqıtta çalğıcılar, ne desem sizge, mına toylarda men endi mına bizim köyde 20 dane toy bolsa, şonıñ beş-altı danesini ayaqçılıq yapam. Ana ne degenim sizge, Enver ağa, şu mına siz endi qartsız endi, no endi bayaqı. Sağ ol. Qart degil de aqam. No men siz, siz bilesiz, örgetmek kereksiz, mına aytmaq kereksiz, balalar, toyğa barsañız, mına kemanenim, akkordeonım, Mına bu çalğan klarnetiñizniñ çalğanıñızda bütün köy yañrasın demek kerek sizde. Añlaşıldı. Men özüm de akkordeon çalam. Özleri çalmaq kerek insan. Mına bu diska-miska Añlaşıldı. Yır çıqarmaq kerek živoy. E, e, e. Sağ oluñız, sağ oluñız sualiñiz içün, teklifiñiz içün, istegiñiz içün. Enver ağa, ne ayta bilesiz? Bu sual dep qıyın aytma, eto vıstupleniye. Siz endi qartsıñız, ögretmek kerek. Men şaqa kötergen adamğa aytam, men senden beş yaş kiçigim dep. Ne yapayıq, bilgenimizge köre yapamız, tırışamız, tatar avalarını çalma degen dayın bilgenimizni yapamız. Nu, toylarda yaşlar da bar, olarnı hatır ne bir tapmaq kerek. Bu magnitofon qoyğanlar özüñiz qoydırtasız. Qoydırtmañ. Sumarlañ qaytarma, sumarlañ başqa ava çalarlar. Siz sumarlamaysız, olar qoya bere. Öyle keçedir da, men bilesem. Cemil ağa, siz de bir şey aytacaq ediñiz. Ne aytayım, endi episi aytıldı toylar aqqında. Kerek, ğaliba, mahsus bir teleyayın bağışlama Toy toylarğa, e, toy meselesi daa köterme ve toy çalğıcılarını çağırıp, kene de, anda da belki de mümkün olur sımarış yapmağa. Çünki bizim. Teleseyircilerimiz. Yayınımızda, canlı. E, canlı yayınımızda. Cemil ağa, siz özüñiz ayttıñız. Köstersinler. Eger er şey aytılğan olsa, keliñiz endi seyir eteyik. Biz azırladıq mahsus levha. Enver ağa Şerfedinov, işte o da bizim belli kemanecimiz, onıñ icrasında bir ava yañğıraycaq şimdi. Keliñiz, epimiz, qıymetli dostlar, seyir eteyik, ondan soñ subetimizni devam eterik. Qıymetli dostlar, yayınımız devam ete. İşte, biz kördik, Enver ağamız icra etkeni. Ve biz bu aqta subetleşerik, amma bizde telefon bağımız bar. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Menim adım Suvade, men Aqmescitten telefon etem. Pek memnünmiz, Suvade hanım, buyurıñız. Menim sualim Rustem Kurtmemetovge. Pek güzel. Eger siz kemaneci olmasaydıñız, nasıl zenaat saylar ediñiz? Ve ekinci sualim bar, Rustem, siz evlenmişsiñiz ya yoq? Çoq sağ oluñız. Suale, Suvade hanım, ya siz endi evlisiz? Yoq, daa. Yoq, añlaşıldı sualiñiz. Ana, bekleyim Rustem'in. Pek güzel. Aha, sağ oluñız. Siz de sağ oluñız sualiñiz içün. Rustem bey, demek eki sual oldı, e? Birinciden ne aytmaq isteyim, evliyim, mına yüzügim da bar. Ekinci sualden başladıq. E, birinci, eger, eger kemane ustası olmasaydıñız, nasıl zenaat saibi olur ediñiz? Aslı da bilmeyim. Balalıqtan ebet çoq şey aqılıma kele edi, amma öyle oldu işte, ebet qısmet tüşti kemanege. Babam da yardımcı oldu bu şeyge, sağ olsun. Ebet, birinci ocam, men belesem, menim içün babam, çünki o çoq ister edi men kemane çalğanıma. Ve, ebet, ondan başlandı er şey. Añlaşıldı. Suvade hanım, demek, tek kemaneci, başqa bir şey yoq edi dünyada Rustem bey içün. Ve yazıq ki, Rustem bey endi evli. Ve biz Enver ağa, işte Enver ağanıñ icrasını kördik, Şerfedinovnıñ. Ve siz de Enver ağa. Enver ağa, mına Enver ağanıñ nesi bar edi ki, mına işte zalda toplanğan insanlar ya da er vaqıt o qayda olmasa, onı böyle qarşılay edi? Sırı nede edi, mına siziñ fikiriñizce? Enver ağa ustalıqnen kemaneni çala edi. O bile edi, közüne adamlar baqqanda ne kerek oğa. Onıñ yüregine kire edi da, er zalda oturğan cemaatnıñ yüreginden alıp, ana o, aytalar, nitoçkay nevidimıy svyal, yüreklerini netip, olar içine kire edi, damarına kire edi, nasıl deyim. O bile edi, ustalıqnen bile edi, kemaneniñ Nelerinen, telçiklerinen naz etip alma. Onıñ içün adamlar onı begene edi. Enver ağa dayın soñ, mına, bu künlerde yoq desek, men belesem şaydır şimdi. Yahşı kemaneciler bar. No, Enver ağa, o Enver ağa degende, er kes Enver ağa dep, ocam dep deyler. Ondan da ğayrı men de bir qaç söz elbette ister edim aytmağa. Ebet, Enver ağanıñ adı efsanege çevirildi. Çünki pek meraqlı adam edi ve pek bilgili. İşte eğitim almadı, oqumadı bir yerde. Ne muzıka mektebini bitirdi, ne muzıka oquv yurtunı, ne konservatoriyanı. Lâkin nasıl çala edi adam? Pek güzel çala edi. Ve halq avalarını bile edi. Ondan da ğayrı, Kemalden ğayrı da darede çala edi. Ve yaşlıqta, men onı yahşı bilem, borazanda çala edi. Onda da plastinkada bar onıñ. Ne çala edi? Çal, çal. Zurnada yani. Zurnada. Evet. Pek meraqlı. Ve keliñiz şimdi biz daa bir yır yañğıraycaq bizde, Hasta göñlüm. Hasta göñlüm adlı, bu nağme, e, bugün doğrusı, doğru aytqanda. İnstrumental variantı. E, ve Kazim bey icra etecek. Mümkün olsa Kazim beyden de sorayıq biz bir-eki sual, şimdi kene qızlar başlar sorama. Kazim bey, eger siz kemane ustası olmağan olsaydıñız, işte nasıl oldı kemane başladıñız çalmağa? Nasıl oldı? Er kes kibi, işte, altı yaşından bardıq mektebe. Anam pek istey edi, işte, men kemaneci olacağımı. Neçündir bilmeyim, işte, qorantamızda asıl da böyle çalğıcılar da yoq edi. İşte, öyle oldı. Mecbur oldım olsa, aytsam da olacaq. Neçün degende, men balalıqta pek ister edim akkordeon çalmayı. Bilmeyim neçün. İşte, böyle qaldı işte. Daa keç degil. Keç degil, keçerek ğaliba endi biraz. E, işte, anam ister edi, onıñ içün o, böyle bir onıñ bir, işte, lafı bar edi, dey, ana, balam kemancı olsa, yengil ötmek aşar, der, dedi, toylar çalar, işte, böyle. Zengin adam olur, amma maña böyle qısmet olmadı, men toy çalğıcı olmadım, işte, böyle biraz klassik taraftan, işte, öyle oldı, işte, men tek çoq klassiknen oğraştım, amma soñki yıllarda, işte, böyle Cemil dostumnan öyle oldı, işte, o, endi o meni mecbur etti, işte, böyle folklor, halq muzıkaya tekrar çevrilemeye, işte, bilmeyim ne qadar Pek yahşımı, yaramayım, işte, endi seyirciler özleri Men bellesem, yahşı. Qıymet keserler. Ondan da ğayrı, men de qoşma bir qaç söz ister edim. Baqın, şimdi Kâzim Kemalde bitirdi konservatoriyanı, lâkin mında Qırımda endi mecbur oldı, mecbur oldı kemançede de çalmağa. Eki tür kemançede çala, Qaradeñiz kemançede ve kabak kemançede. Çünki bu çalğı aletler Asırlar boyunca bar edi bizim milletimizde i kene de bu çalğı aletlerini 21-nci asırda canlandıra. Balaban büyük iş yapa. Ğayrı bir kimse daa çalamı bu aletlerde? Şimdi Qırımda. Kemançede çoq yazıq ki, men körmedim kemançede çalğanlarnı. Belki bardır, lâkin men körmedim. Belki bizden soñ endi baqıp, aves etip başlarlar. Azeriler çalalar, azeriler. Ve, ebet, türkler de çalalar, lâkin Qırımda degil. Añlaşıldı. Demek, yavaş-yavaş, men bellesem, bu da canlanır, e? Ebet, çünki, baq, şimdi, misal içün, misal içün, Yaya Şerfedinniñ kitabını alayıq. Ne yaza? Eñ temel çalğı aletlerden biri bu kemançe edi. Kemançe. Rebap. Rebap nasıldı, şimdi kim bile? Çoq yazıq ki, bir kimse bilmey. Ondan da ğayrı, bizde sanat muzıka bar edi ve bu çalğı aletler, işte, qullana ediler sanat muzıkada. Tambur, misal içün, Gazi Giray han, Ahmet Çoban Giray qaç tane eserler yazdılar mahsus bu çalğı aletler içün. O da, inşallah, kene de qaytamız bu eski meselege, inşallah, bizim mektebimiz açılsa, yavaş-yavaş Biz de başlarıq çalma bu qadimiy çalğı aletlerde. Añlaşıldı ve keliñiz şimdi diñleyik Hasta göñlüm nağmesi Kazim Seferov icra ete. sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Ya bu nağmeniñ adı nasıl edi? Qonuşma avası. Qonuşma avası. İşte men bilmegen şeylerimi sorayım, Cemil ağa. Qıymetli dostlar, Yırla sazım kene de canlı yayınında. Biz can yürekten sizni daa bir kere selâmlaymız ve devam etemiz yayınımıznı. Bundan da ğayrı bizde endi telefon bağımız da bar. Diñleymiz sizni diqqat ile. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Rizvan bey, men söylemege isteyim, bütün siziñ peredaçalarıñızı men baqam. Em bek meraqlı, sağ oluñ. Em aytmağa isteyim, Cemil ağağa bile bir ne, epimiz maqtap aytamız, amma. Siz tenqit etecesiz. Men aytmağa isteyim ki, Aytıñız. bu muzıkantlar, maqam ansambli, bizde o qadar çoq nasıl aytayım, obrazovannıy muzıkantlar. Olar neçün almaylar? Öyle takoye oşüşeniye, çto eto kolhoznaya hudojestvennaya samodeyatelnost. Qayda almaylar? Çalmağa ansamblni. Men muzıkant degilim, amma vot çette diñlep baqqanda, çünki şunı bizde epimizde evimizde tarelkalar bar, men çoq baqam Azerbaycan maqamların televideniyasını, o qadar vısokokvalifitsirovannıy muzıkantı. Neujeli u nas u tatar net takogo? Ya men Takih muzıkantov. Bağışlarsız, amma men kene de añlamadım, kim almay ve qayda Yoq, almay? men aytmağa isteyim, çto kerek, naverno, muzıkantov pomenyat maqami, çtoby byli professionalnıy muzıkantı. Kim, kimni, bağışlarsız, kimni teklif etersiz? Yoq, men teklif etmeyim, men muzıkantlarnen tanış degilim. Ya men tanışım. Men, men tanışım ve bağışlarsız, bir qaç kere çağırdım eñ namlı, eñ meşur çalğıcılarnı. Lâkin onı da aytmaq kerek, ya adamlar aylıqsız altıncı sene çalışalar, ondan da ğayrı o da yoq, ale daa menim evimde repetitsiya yapamız. Ondan da ğayrı, şimdi seviye aqqında aytsaq, bağışlarsız, menim de fortepiano ve simfonik orkestr ve kamer orkestri içün Eserlerim bar, lâkin mecbur oldım, akkordeon alam ve bir diqqatnen, belkim siz eşittiñiz, bir notanı alam ve tutam. Lâkin garmoniya, polifoniyanı ve orkestrovkanı bilem, garmoniyanı. Cemil ağa, siz qızışmañız, siz aqqında bir şey aytmadım. Yoq, men misal içün onı aytmay isteyim. Aytqan edi bir peredaçada. Bir peredaçada aytqan edi, KAMAZdan Zaporojetsda oturğan dep. Am ule takoye oşüşeniye, çto vaşi muzıkantı s tröhkolösnogo detskogo velosipeda eşö ne slezli. Vot şunı diñledik, Enver ağanı kösterdiler zapisi. Em diñleyim, yüreğim parça-parça oldı, köz yaşım tamnap başladı. Amma vot siz çalğanda ule olmay, tesir etmey. Bağışlar seni, ne yapayıq. E siz de sağ olun. Amma men kene tolusınen añlamadım, sız çalğanda kim edi o sız çalğanda? Ve maqam ansambli maqam ansambli aqqında aytqanda men de şunı qoşmağa ister edim, elbette, bizde bardır daa çoq, çoq, çoq namlı ustalar, amma mında mesele şunda ki, eñ esası o ustalardan istek kerek maqamda çalmaq içün. E, bir kimse aytmayım, men sizi ya da seni, bir kimseni almayım. Mında kerçekten de öyle şey yoq. Demek, insanlar özleri, eger isteseler, olar mıtlaqqa maqamda çalarlar. Men doğru ayttım, Cemil Doğru. ağa? Ondan da ğayrı, biz tırışamız qadimiy çalğı aletlerde çalma. Men, çoq yazıq ki, belki, lâkin körmedim mında Qırımda sıq-sıq Çalğanlarnı bu çalğı aletlerde. Yoq, ebet, kemançede usta yoq edi bizde, bizde, doğrumı? Evel Başqa evel ezelden bar edi, sazda mı? ebet. Sazda, Yoq, ebet. bağlamada, zurnada ve ilâhre çalğı aletlerde. Ebet, Şimdi tenqit, tenqit o, bir taraftan Yoq, güzel, pek ebet. yen, yengil ve qolay etmege. Em güzel. Lâkin probleman, problemanı, bu meseleni kerek bilmeye. Tenqit olsa, ögge ketecemiz, Cemil ağa. Başqalar aysa çalmaylar. Ebet, o, o da. Yaramay çalsaq, başqalar alsınlar da çalsınlar. Ebet. Bizden yahşı çalsınlar da, öyle olsa. Bir kimse mında aytmay, maqam pek güzel çala ve onı teleseyirciler aytalar. Soñ öyle bir şey bar, delo vkusa, nravitsâ, ne nravitsâ. Yoq, men bellesem, bunı yürekke yaqın kerekmi alma, işte bir insan öz fikirini ayttı. Ebet, ebet, doğru, doğru, sağ ol. Onıñ aqqı bar onı aytmağa, onıñ içün. Azerbaycan devleti bar, mektebi bar. Bu başqa mesele, elbet. Oları sürgün etmediler bizler kibi. Bizde bir şey yoq. Endi biz. Böyle birinci basamağa turdıq. Qısmet olsa, bizde de öyle olur. Bizde daa bir telefon bağı bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız, sizge de şay olsun. Men adım Müslim. Pek memnünimiz, Müslim bey, buyurıñız. Men sizni mına televizorde bir qaç künden belli er vaqıt siziñ peredaçañız, programmañıznı baqıp oturam. Begenem. Bugün de epiñiz toplaştıñız. Bir de nezetli, bir de keliştirip aytasız, çalasız avaların, bizim tatar adetlerimizin, tatar kolorifini coymadıñız. Siziñ kemaneleriñizniñ sesiñizden pek dülber, pek dülber sazvuçiy, naz dep aytayım, nasıl etip keliştirip aytayım, İşte bilmeyim. sesler mümkün Siziñ aytmaq. arañızda Elmar degen oğlan otura. E. O da meni bile. O bile pek yahşı menim qarbabam, İbraim. Bilesizdir, e? Bilemiz, bilemiz. Elmar ağa. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Eski Qırımdaki. Çoq, çoq sağ oluñız. Birinci aytacağım, çoq, çoq sağ oluñız. Epiñizge Alla sağlıq bersin. Siz de. Elleriñiz dert körmesin. Yüregiñiz açıq olsun. Pek dülber aytasız, pek dülber çalasız. Birinciden biri. Çoq sağ oluñız. Siz de, siz, siz de çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler sizge. Sağ olun. Qoşulğanıñız içün. Ve işte Elmar bey aqqında söz yürsetildi. Ve Elmar bey, siz nasıl oldı, siz başladıñız işte kemanenen meraqlanmağa, Bizim çalmağa? meselemiz pek meraqlı oldı balalığımdan. Endi özüm kemaneci olacağımdan özüm haberim yoq edi. Babam pek aves ete edi, babam pek istey edi kemaneci olğanım. Bala balalığımda ne seve? Futbol seve, araba seve. Yüre edik, oynaydıq. Endi muzıka mektebine alıp ket, alıp bardı. Ekzamen tapşırdıq. Özüm akkordeon ve truba seve edim, truba sesini. Çünki babam özü truba çala edi. Tekârançıq. İbraim ağa İpekçiyev yaqın dostu. Beraber orkestrde çaldılar Yangülde. Nu, öyle oldı ki, kemane babam istedi, netti. Aydı, kemane olsa kemane. Başladıq, yavaş-yavaş mına ögrenip kelemiz. Ve Elmar bey, şimdi tasavur etesiz ömüriñizni kemanesiz? Kemane çoq Enver ağa balaban büyük iz qaldırdı yüregimde, rahmetli Enver ağa Şerfedinov. İstey edim, em isteyim, oğa tekâran oşasaq, çalsaq, kemane sesin alıp barsaq, öyle manalı. Özüm pek zengin adam sayar edim, tekâran Enver ağam oşasam. Alla rahmet eylesin, çoq yaşamadı, yazıq ki, böyle insanlar çoq. Yuz yılda deyim, 200 yılda bir kere doğsa kerek öyle adamlar. Em dare çalsa yaraşa edi, zurna da çalğanını kördim Enver ağanıñ. Kemane üzbekleri de çala edi, munacat ayağına qoyıp. Onı da kördim balalığımdan. Enver ağa tarihiy bir insan edi. Sağ oluñız, bizde daa bir telefon bağı bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Telefon açqan Sara bizden, Qıpqıyı qızı Dilâra. Pek memnünimiz. Menim aytacaq lafım şu. Buyurıñ. Mına şimdi bir apaycıq bir çirkin laflar ayttı. Kim? Bir apaycıq kelişmegen bir laflar ayttı. Ya. Size degil, menim yüregime tesir etti. Bizim halqımız minnetdarçilik bildirgen millet degil, tek hata qıdırıp yüreler. Sağ oluñız, büleşni eşittirüvlerni teşkil ettiñiz deyceği yerine, professional muzıkantları tapıñız deyler. Ba degende dama çıqılmay, yavaş-yavaş episi olur. Mına bu lafları işitsinler mına bu adamlar da, Çirkin laflarnı televizorda aytmasınlar. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, Lâra apte. Büyükten büyük teşekkürler. Men ise şunı qayd etmege isteyim, belki de bu insan onı, işte, nasıl aytam, yaramaylıq yapayım dep aytmağandır, o da tüşüngendir, maqamda eñ yahşı çalğıcılar olsun. Belki o da yahşı şeyler tüşüngendir. Yoq, Ve er bir insan, işte, öz fikirini ayta bile. Ebet, o da doğru, lâkin daa bir mesele bar, adam añlaycaq. Meseleni aslında añlaycaq. Endi añlaycaq, Cemil ağa, bu qadar Ve yaşayışnı aleketten añlaycaq soñ. ve ondan da ğayrı bu adam özü de çalğıcı degil de. Yoq, ayttı ğaliba çalğıcım. Aydı, boldı, bu mevzunı qapattıq ve keliñiz endi diñleyik nevbetteki nağmemizni, bu Nargüz nağmesi Elmar Ziyedinovnıñ icrasında. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler. Bizde daa bir telefon bağımız bar ğaliba, diñleymiz sizni diqqat ile. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bağışlañ meni. Buyurıñ, buyurıñ. Ekinci seferi telefon açam sizge. Buyurıñız. Ana, yaqında bir apay bir telefon açtı. A o laflar içün men pek utandım. Men bir-eki ağız laf aytmaq isteyim, öyle adamlarğa. Tek qısqadan mümkün olsa, e. E, qısqadan. Bilip alsınlar, çalğıcı olmaq içün eñ azdan 16, 17 yıl oquylar, ondan ğayrı bütün ömüri, demek, zanimatsiya etip, adam özüne çalışıp, avle etip çalğıcı oldı. Bu adamlar, demek, yıllar devamında Sürgünlikte saqlap bu zenaatın Vetanımızğa ketirdi. Böyle şeyler aytmaq pek ayıp şeyler. A onıñ içün çalğıcılarğa pek büyük minnetdarlıq bildirmege isteyim. Sağ olsunlar. Ana, men özüm de östürdim çalğıcı balam. Bilem nasıl kelgenini bu şeylerni. Amma şimdikiler beş yıl oqup, demek, kökregine rombikni taqıp, men injenerim deyler. Adam tanımaylar. A çalğıcı qoymaq pek qolay şey degil. A onıñ içün tanqit etmek qolay şey. Eni, endi tanqitniñ de yeri bar da. A onıñ içün böyle laflar olğanda çetten biz de utanamız. Bağışlañ, çalğıcılar, men siz pek minnetdarlıq bildirem sizge. Sağ oluñız sizge. Büyükten büyük teşekkürler ekinci kere. Çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün. Ve, işte, men kerçekten de, qıymetli dostlar, keliñiz, qapatayıq bu mevzunı. Er şey añlayışlı. E, u apay da peşman etkendir aytqanına. Ve keliñiz endi Rustemge keçeyik. Rustemge endi Suade hanım bir sual bergen edi bugün. Meni bilesiz ne meraqlandıra? Suade hanım utanmayıp telefon açıp soradı. Mına, Rustem bey, siz evlisizmi, yoqmı? Qızlar özleri çare tapıp, işte, yollarını qıdıralar, tanış olmayı, zaman deñişe biraz. Doğru, Cemil ağa? Oğlanlar yolda yatmay, demek içün. E. İşte, Rustem, mına, endi biz bildik ne içün kemane ve, işte, mına, böyle umumen alğanda, şimdi, eger yañıdan, mına, nasıl aytayım, ömürni yañıdan başlamağa bir imkân olsaydı, mına, Rustem kene de kemaneci olur edimi? Bilesiz, o, yaşamaq kerek, soñ añlaşıla, ebet. Şimdi aslı aytıp olmayım bile. Şimdi, ebet, kemanesiz aslı tasavur etmey olamayım özümi. Pek güzel. Bizde telefon bağımız bar, ğaliba. Diñleymiz, e, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Çoq sağ oluñız. Amma qısqadan mümkün olsa. Aha. Men isteyim aytmağa Enver beyge çoq sağ olsun. Alla işini er vaqıt yürgüzsin. Edem dayım Nemuttalayevı añdı. Pek yahşı sözler ayttı. İleride de eşiteyik. Pek siyrek aytıla meydanda türküleri, kemane çalğı nağmeleri. Yaşını kemaneci çalğan pek yahşı, maşalla, aytmaq isteyim, men radioda diñleyim, körmeyim sizi, pek yahşı, Alla işleriñizi oñ ketirsin, balam. Cemil Karev inşalla mektep açar, Alla yardımcı bolsun. Sağ oluñ. Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler sizge. Çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün. Ve bizde vaqtımız az qalayata. Keliñiz endi nevbetteki nağmemizni da diñleyik. Yañğızlıq nağmesi. İşte bizde meydanda ğaliba bu nağme Enver ağa Şerfedinovnıñ icrasında bar, e? Bu kerçekten de, e? Demek endi diñleymiz Rustem Kurtmemetovnıñ icrasında Yañğızlıq nağmesi. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Yayınımız yavaş-yavaş soñuna yetip kelmekte ve Enver ağa, mına sizde nasıl arzuñız bar? Men ister edim ki, abı başlanğan şey toqtamasın, daa balaban yollarğa çıqsın, bizim iş adamları qol tutsınlar, milliy mektep etmege yardım etsinler. Kene de onı qaytar aytam, em bizim kanalnı aytarım, kanal azına yardım etsinler. Kene çalğıcılarğa da bir ricam bar, olar da qol tutsınlar. Ne içün degende, tamma-tamma göl ola degen dayın, er kesden yavaş-yavaş bir şey, az ğana yardım etseler yahşı olar. Qısmet etse, inşallah, Cemil, qısmet olsa, bütün şey yerine kelir, mektep açılır, men bilesem. Çoq sağ oluñız epiñizge, büyükten-büyük teşekkürler. Qıymetli dostlar, işte bizim añanevimiz boyunca, mına bizde üç resim bugün, Rustem Kurtmemetov, Enver ağa Murtazayev ve Elmar bey Ziyadinov, biz bu resimlerni bizim, işte bizim albomımızğa qoyamız, soñ men mutlaqa olarnı yerleştirerim. Albomımız ep Ep büyükleşe, Cemil ağa, endi tezden bir yañı albom ğaliba kerek olacaq. Qol tutsalar. Ve yayınımıznıñ soñunda daa bir telefon bağımız bar eken. Soñki bağımız. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm Men Refat Çubarov. Baqıñız, men de sizlere telefon açmaya yetiştirdim. Sayın Ridvan bey, sayın Cemil bey ve oradaki bütün arqadaşlar. Men bunı söylemege isteyim, er bir insannıñ gençniñ aqqı bar istediğini söylemege, bildirmege. Misal içün, yarın onuncı dekabrde Birleşmiş Milletler tarafından aslı İnsan aqları künü ve yarın saat on birde, bilisiñiz, Aqmescitte saat on birde meydanda, merkez meydanda bir miting olacaq, arqadaşlar oraya kele bilirler. Amma bunı da söylemege isteyim ki, Sen kendiñ ne qadar milletke milliy hızmet etmege yollar arasañ, milletniñ bütün aqlarını tiklemege tırışsañ, milletniñ bütün bu sürgünlikte yoq olacaq civarine gelen bütün bu çalışmalarını, bütün bu evelden bize qalğan medeniyetimizi epsini tiklemege kendiñ çalışsañ, Digerlerine de belki o vaqıt bazı aqıllar köstermeye aqqıñ olur. Demleri olğan, ebet, bu bağıñız içün bazı, menimce, çalımsız sözler söylendi. Öyle sözler söylemege insanlar, kene de söz isteyim ki, birinci adımları kendilerini yapsınlar. Men bilesiñizmi, bile siyasetçi olaraq neyi duydım? Eger qırımtatar dilinde qonuşmaya tırışan insanlar bir vaqıt diger insanlara qarşı pislik söylemeyler. Amma kendileri qırımtatar dilinde qonuşmaya tırışmayıp da, dava etmeyip da, bir sözni rus tilinde, bir sözni qırımtatar dilinde telefon açtıqları vaqıt, er vaqıt çalımsız bir şeyler söyleyler. Onıñ içün men telefon açtıqları bütün insanlarımıza ricam bar, ne söyleseñiz söyleñiz, amma ana tilimizde söylemeye çalışıñız da, o vaqıt eger siz bu işlerni alıp barsañız, tırışsañız, o vaqıt milletin er bir adımı ne qadar ağır keldiğini duyarsıñız. Ve er bir şey sıfırdan başladığını bilirsiñiz. Misal içün, buradaki studiyada şimdi, ebet, orada çoq yahşı bir studiya olsa edi, belki o çalğıcıların sesleri de başqa türlü kelir edi. Ridvan can ağırmasın, amma oradaki studiya başqa Azerbaycan, digerlerniñ studiyalarına baqtığınız vaqıt bir kümes kibi bir şeycik. Amma insanlarımız çoq sağ olsunlar, Cemiller, ATRde çalışanları, insanlar sıfırdan, sıfırdan büyük basamaqlara kiteler, bunıñ içün çoq büyük teşekkürler size. Siz de çoq sağ oluñız, Refat ağa. Büyükten-büyük teşekkürler qoşulğanıñız içün. İşte, men belesem, endi kerçekten de bu mevzu yapıq. Ve epiñizge büyükten-büyük teşekkürler bildirmege isteyim, çünki köstereler, vaqtımız endi bitti. Qıymetli dostlar, bugün bizim yayınımıznıñ musafirleri Enver ağa Murtazayev edi. Ve, Enver ağa, baqıñız, men bilesiñ ne tüşündim? Kerçekten de bizim kemaneci ustalarımıznıñ işi Devam etmekte, böyle aytma mümkünmi? Mümkün. Mümkün. Mümkün, qıymetli dostlar, çünki bugün bizlernen beraber Elmar Ziyedinov, Kazim Seferov ve Rustem Kurtmemetov oldılar ve kerçekten de siz özüñiz kördiñiz, biz epimiz kördik, bu insanlar ki can-yürekten seveler muzıkanı, kemaneni ve eñ esası öz halqını ve halq yırlarını. Demek, bizim kelecegimiz bar, demek, bizim kemanecilerimiz Enver ağa Şerfedinov ya da Edem ağa Nimetullayev kibi mıtlaqa olacaqlar, amma buña biraz vaqıt kerek, men buña eminim. Cemil ağa, sizge büyükten-büyük teşekkürler ve, elbette, Yusuf ağaya da büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız epiñizge kelgeniñiz içün. Büyükten-büyük teşekkürler sizge, qıymetli dostlar. Biz bugün yayınımıznı yekünleymiz, amma emin oluñız, bir aftadan soñra kene de saat sekizde Yırla sazım programması kene de efirde olacaq. Sağlıqnen qalıñız.